Is mise Seosaimhín Uí Shuilleabháin agus an tanim tan mar Carachtar na Laoise Ní Fhallúin. De chéad fáilte bhhaile go ras na róna stóirí. Tá muid fear uíochaí tasachta hácht. Ní hé seam bhhaile, gus bech muid sellar faoi sin ón tús. Tá go leor drámaid an tam, tharnam léanta ach níl an eisteach dionta tilafís go fólam go dínis. Bhí má nervhíseach ach bhí me gobar le daoine bra ar nús Joe Steve agus máir featar so hééis sin bhí me tá. Tá driftíocht mór an so ar bhealacht ní heine an garí dorachlum go mór sin mí bhain nús líise bheith mó gobar leis an gáirí gcónaí. Cosalachtaí stoi go mbein fisrach a díomh gearfáil amach céthe maithéir agus rudí mar sin ach chaidir sin stoi go bhfuil cosalachtaí agus difriochtaí eisteach idir méhings líise. Má Carachtar tam tá sí séimh, tá sí cinálta, tá sí tuiscinach, stoithí ar bhealach an Carachtar tá go sí cinál cosúil na head. Níl tead a fós nach málam cai mar rá go dínis, sus go dínis tá me ansásta leis. Tá go leor scéalta teachta níos go líise, scéalta simúil, scéalta brónach agus stoithí scéalta bheits gar an chrí go leor daoine. So cai si bheith fáid amach, cad a bheits an go líise ar os na rún. Fanú me bháin sé bheiste. Níl is má dhé bhuas na glóid a chefaí bhúil se becaint. Is mise de inín. Agus is é Marcus mo leathúpla do bhac. Is mise Seosaimhín mar Laoise Ní Fhallúin ar ras na rún, tásún an gomáine sib taine bheits mo Carachtar, bhí í fear amach, omsa agus go ras na rún, chola de máirt agus deardaon ag leabhse hocht ar TG Care.